Ech begréissen Iech fir eis Emissioun vum fënnefte Mäerz 2017. De soziale Wunnengsbau gëtt zu Steesel an der Gemeng ganz grouss geschriwwen. Elo no Heeschdref ass och zu Mëlleref en Appartementshaus ageweit ginn, an dat a Präsenz vum Logementsminister Marc Hansen an der Direktorin vum Fonds de Logement, dem Tanja Fernandes. Här Minister, Här Buergermeeschter, léif Memberen aus dem Schäffen an Gemengerot, léif Leit, ech si frou Iech ganz kuerz deen heite Projet virstellen ze kënnen. Wéi Dir gesitt, respektéiert deen heite Gebai d'Typologie vun den traditionellen Haiser aus der Strooss an integréiert sech deemno perfekt am Duerf. Dëse Projet setzt sech zesummen aus 14 Wunnunitéiten, déi alleguerten an der subventioniert Locatioun ginn. Eent vun deene 14 Appartementer ass behënnertegerecht an de ganze Projet huet ongeféier 3 Milliounen Euro kascht. Déi extern Intervenanten sinn den Architekt Jacques Lorang, de Génie technique Goblet Lavandier an de Génie statique an Coordination sécurité santé LuxCEC. Un dësen Intervenanten an un all Corps de métieren, deen un dem Projet hei geschafft hunn, soen ech e ganz grousse Merci fir déi ganz gutt Aarbecht. Wéi ech schonn op der Grondsteeleeung gesot hunn, an och hei op der Plaz, ass dëse Projet deen éischte Projet am Bau, deen de Fonds du Logement op der Gemeng Steesel baut. An ech hoffen och, dass dat elo net dee leschte gëtt. Ech wollt och vun der Geleeënheet profitéieren, fir all d'Mataarbechter vum Fonds du Logement och nach eng Kéier Merci ze soen, fir déi gutt Aarbecht an den alldeeglechen Asaz. Soen ech villmools Merci. Här Minister, ganz besonnesch sinn ech frou fir Iech haut hei zu Steesel an Ärer Heemecht ze begréissen, d'Éier hunn fir Iech ze begréissen. Et ass fir d'zweet op engem offiziellen Akt, dass Der hei an der Gemeng sidd an Dir hutt haut Iech kënnen iwwerzeegen, elo wou mir duerch de Passage duerch den Immeuble gemat hunn, wat fir eng Qualitéit dass dat ganz Gebai huet. Muss ech soen, dass dat Ganzt sech ganz gutt hei am Zentrum vu Mëlleref integréiert huet an de Secteur sauvegardé, esou wéi en an eisem Bebauungsplang ausgewisen ass, ass och e Bewäis, no deem wat mer festgestallt hunn, dass mer wierklech lauter gutt Corpsen hei haten, déi hei geschafft hunn, ugefaange vum Architekt iwwer all Handwierksleit, déi hir eng ganz exzellent Aarbecht hei um Site gemat hunn. Ech muss och soen, während deenen zwee Joer hei, Joer hei, wou de Chantier gedauert huet, hate mer keng Reklamatiounen, jiddefalls keng substantiell. An duerfir, dat ass och en Zeechen, dass gutt zesummegeschafft ginn ass, dass eng gutt Koordinatioun gemaach ginn ass tëschent sämtleche Corpsen. An duerfir un si allegueren villmools Merci an Eis Felicitatioun. Mir kennen d'Entwécklung vun den Terrainspräisser, Bauplazen hei zu Lëtzebuerg. Och d'Loyeren sinn horrend. Obschonn d'Loyeren gesetzlech limitéiert sinn, gëtt duerno ganz wéineg gekuckt. D'Locataire maachen äusserst rar e méigleche Recours bei der Loyerskommissioun, fir den iwwerdriwwenen Loyer reduzéiert ze kréien. Mir wëssen hei zu Steesel ganz genau, wéi d'Präisser galoppéieren. Sinn eis bewosst, wéi d'Bestriewunge vun ville Leit sinn, fir esou schnell an esou gënschteg wéi méiglech un een Eegenheem ze kommen. Anerer wëllen definitiv oder an enger Iwwergangsphas bëlleg lounen. Alles a Fonctioun vun hirer finanzieller Situatioun oder hirem Akommes. An dat ass net ëmmer einfach oder esouguer onméiglech. Mir an der Gemeng mam Office social wëssen, wéi um Plang ganz, op deem Plang ganz besonnesch vun de Loyeren den Hues leeft a wéi oft d'Locatairen an Nout an a Bedrängnis kommen. Stad a Gemenge versichen zesumme fir d'Präisspiral an de Loyers an de Grëff ze kréien, ze bremsen a wa méiglech ze reduzéieren. Au vu vun der Zounam vun der Bevëlkerungszuel. déi d'Augmentatioun vun der Demande vun den Wunnengen ausléist, ouni datt d'Offer vu Wunnengen an Terraine wiisst, explodéieren um Marché d'Präisser. Duerfir staatlecher a gemengesäits Efforte fir Offer vu Wunnengen am Eegentum an an der Locatioun ze erhéijen, fir abordabel Präisser ze realiséieren. Dat alles och nach am Bewosstsinn vun der Problematik vum Verkéier, Ëmwelt, EVL-gerecht, energiespuerend zum Beispill. Fir dat ze realiséieren, mussen déi zwou öffentlech Instanzen, déi wéi haut hei an eisem Fall mam Fonds de Logement zesumme schaffen, awer och präisgënschteg un Bauterrain kommen. An dat ass méi séier gesot ewéi gemat. A wa mer dann Terrain hunn, geet et äis wéi de Privatpromoteuren. Dann hänke mer mat de Prozeduren. Wäerten och an Zukunft äis all Méi ginn, fir der Problematik bäizekommen, andeem mer versichen u bëllegen Terrain ze kommen an en deementspriechend weider verfügbar ze maachen. Haut hei zu dësem Projet, op dee mer houfreg sinn, mam Fonds de Logement zesummen, obschonn mir net de Maître de l'ouvrage waren, mee ech soen et nach eng Kéier, ech wëll nach eng Kéier betounen, dass dat hei wierklech e ganzt schéint Wierk ass. Mir hunn, ech hunn et scho gesot, gutt Entreprisen hei um Wierk gehat, Architekten, Ingenieuren, Bureaux d'études an Aarbechter och ganz besonnesch, déi eng ganz gutt Aarbecht hei geleescht hunn. An duerfir géing ech och virun allem och den Nopere Merci soen, déi och net, och alt emol Nuisancen hate mat den Aarbechter hei, mä déi awer och ganz verstänneg waren an déi awer och, wou och d'Entreprisen och ganz gutt mat deenen eens ginn hunn, fir all erëm nees op déi richteg Schinn ze bréngen. D'Proprietären, wéi gesot, nach eng Kéier ganz besonnesch Merci. Merci och dem Fonds de Logement fir d'Invitatioun, selbstverständlech. Mir hunn net d'Initiativ geholl, vue dass mer net Proprietär sinn. An Dir hutt awer eng gutt Iddi gehat, fir Iech och do, fir dat esou ze maachen, wéi mir et och gemaach hätten, fir et offiziell anzeweien. Merci ganz besonnesch un den zoustännege Minister. Marc Hansen, fir all seng Efforten, muss ech soen. Ech hunn dat jo och jorelaang matgemaach an ech weess, wéi d'Problematik hei zu Lëtzebuerg ass. Fir all seng Efforten am Sënn vum Wunnengsbau fir hei zu Lëtzebuerg, wat hei zu Lëtzebuerg dout sécher fir hien eng ganz grouss Erausfuerderung ass, déi en awer och gewuess ass, muss ech soen, no all deene Presenzen, déi e weist, no all deenen Iddien, déi en entwéckelt. dass en effektiv wëllt eppes do erreechen, an ech wënschen him dass och, dass en do Succès dermat huet am Interesse vun de Bewunner a vun den Demandeuren hei zu Lëtzebuerg. Hien mécht dat mat Asaz, Acharnement, mat Iwwerzeegung, Kompetenz a senger Stäseler Kraaft an Energie. Här Minister, Félicitatiounen! A fir dat ze ënnersträichen, géing ech d'Lynn bieden, fir dem Marc Hansen e Bouquet ze iwwerreechen. Här Buergermeeschter, mat Ärem Schäffen a Gemengerot, Här Deputéierten, Madame Presidentin, léif Invitéen alleguerten. Ech maachen elo fir d'éischt eng kleng perséinlech Introduktioun, well dat heiten natierlech ëmmer e spezielle Moment ass, wann ech och zréck op Steesel kommen. Ech mengen, hei sinn elo vill Leit, déi ech kënnt ernimmen, well ech menge bal jiddwereen, deen hei an dësem Dossier elo ernimmt ginn ass a matgeschafft huet, dee kennen ech natierlech och aus menger Kandheet hei vu Steesel. De Jempy war deemools scho Buergermeeschter, ass et nach haut, huet, meng ech, a senger Gemeng hei och vill Initiative geholl an Efforte gemaach a mat vill Energie natierlech och dat Duerf, wat deemools nach vill méi kleng war wéi hautzudaags, wann een duerchfiert, natierlech och op eng ganz flott Aart a Weis entwéckelt. Ech kann awer och direkt weider kucke bei den Här Wies, dat war fréier mäi Schoulmeeschter, huet mech also geléiert schreiwen a liesen, wat hautzudaags natierlech hëllefe kann an deem Métier, deen ech do maachen. Deemools war de Fernand Marchetti och schonn hei Gemengesekretär, deen huet och d'Gemeng an dee souz och nach an der aler Schoul, wann ech mech gutt erënneren, wou ech dann hei an an ausgaange sinn. An ech mengen, deen huet och deemools, esou wéi dat als Gemengesekretär, meng ech, üblech ass, d'Fro heiansdo gestallt, wien da Buergermeeschter ass, de Gemengesekretär oder de Buergermeeschter. Dat ass richteg. An dat, mengen ech, kennt de Jempy Klein selwer, well hien huet jo och déi zwou Kapen a sengem Liewen. mengen ech, och schonn ugehat. De Marcel Oberweis gesinn ech ëmmer an der Chamber als Deputéierten, mat deem een och ganz interessant Echangen hunn. Ech ka virufuere mat Äre Conseillen, de Claude Schintgen, wat e remarkabelen Acteuren ass, an ech hunn de Siggy Rausch, deen ech elo, mengen ech, verstoppt do awer och gesinn a senger Qualitéit als Dokter an awer och am Enseignement supérieur, wou deen och fir d'Medezinnausbildung vill am Land mécht a wou ech och mat deem ganz flott Echangen hunn. Ech kënn souguer direkt nach weiderfuere mat der Famill Dupont, déi jo dann hei Proprietär vum Haus war, well mat dem Meedche vun der Famill Dupont sinn ech an d'Schoul gaangen. An ech mengen, do kann de Fernand Wies sech och nach drun erënneren. Dat heescht, ech kennen hei, mengen ech, de Kontext an ech kann en Tour natierlech maachen. Ech kennen déi Plaz hei och an dee ganzen Eck. An ech kommen natierlech haut zréck als Logementsminister, fir Iech dann och Merci ze soe fir déi Efforten, déi Der an deem heite Kontext gemaach hutt. An dat féiert mech dann op dee méi politeschen Deel, wou ech awer och e puer Wierder, mengen ech, ka soen. D'Loyersproblematik. Ee Punkt, dee mer an der Loyersproblematik agefouert hunn op de Januar 16, dat ass déi nei Subvention loyer. Déi Subventioun ass geduecht fir déi Leit, déi eben net d'Chance hunn, an eng Wunneng ze komme vum Fonds du Logement, well mer natierlech do en historesch gewuessenen immense Bedarf hu fir dat nozehuelen, hu mer d'Subvention loyer agefouert fir déi Leit, déi um Privatmarché loune ginn, fir do Ënnerstëtzung ze ginn. Dat hänkt natierlech u Revenuen gekoppelt, un d'Situatioun vun der Famill, mee déi kënnen awer goen zwëschent 125 Euro an 270 Euro, jee no Situatioun. An dat ass awer substantiell pro Mount, wat een awer kënnt do dobäi kréien. Déi Subvention loyer si mer amgaang ze iwwerschaffen. Mir hu se éischtens elo ugepasst un all déi Punkten, déi elo vum éischte Januar a Kraaft getruede sinn, wat d'Indexaugmentatiounen ass, de Salaire social minimum, dee gehuewe ginn ass, an natierlech och d'Effekter vun der Steierreform hu mer se do schonn technesch ugepasst. A mir sinn awer och amgaang ze kucke fir, se och nach weider ze adaptéieren, fir datt esou vill wéi méiglech Leit awer kënnen dovunner profitéieren. An ech soen dat och op all Gemeng, wou ech sinn, datt déi Leit, déi och, ech hunn héieren, de President oder d'Presidentin vun der Commission sociale ass hei, fir dat och un d'Bierger weiderzeginn, déi dovunner kënne profitéieren. Dat ass e wichtegen Outil, deen een de Leit och ka mat op de Wee ginn, wa se eng Fro hunn, well och do komme se ganz dacks bei d'Gemeng. Dann kommen ech bei d'Gemengen, well mer hei an enger dynamescher Gemeng och sinn, wou ech wëll soen, dass d'Gemengen e wichtege Partner sinn, fir dee Problem vum Logement ze bekämpfen, wann een dat iwwerhaapt kann esou soen. Mir hunn als Regierung zanter 2014 de Programm vun de Constructions d'ensemble, dat sinn dee Programm, wou eben och Gemengeninitiativen ënnerstëtzen mat Subsiden, deen hu mer véiermol aktualiséiert. Op deenen Aktualisatioune si ronn 290 nei Projeten drop an deene leschten zwee Joer, déi eben do drop gesat gouf, mat ronn 3.800 Wunnengen. An eppes, wou mer do besonnesch Wäert leeën, dat ass, dass méi Locatif och geschaaft gëtt, well dat natierlech och wichteg ass, dass mer däers hunn, méi wéi dat an der Vergaangenheet de Fall war. An do ass dann och op där leschter Aktualisatioun, déi mer elo nach viru puer Woche gemaach hunn, ass et och esou, dass 2/3 vun deene Projeten, dass en déi am Locatif sinn an een Drëttel an der Vente subventionnée. Wat awer ganz wichteg ass, op deenen Aktualisatiounen, déi zanter 2014 geschitt sinn, si well 60 Prozent Gemengen drop, déi hirer Responsabilitéit nokommen, fir Wunnengsraum ze schafen. Ech hoffen, esou wéi d'Madame Fernandes, datt d'Gemeng Steesel an de Logementsministère mat senge verschiddenen Acteuren nach vill nei Projete kann ugoen. An ech wëll dorobber soen, dee Chantier hei, deen ass séier gaang. Mir si beim Fonds du Logement mattendran an enger Restrukturatioun, wou et och vill Diskussioune jo gouf. An ech menge mir kënne just mat geleeschtener Aarbecht iwwerzeegen, andeem mer gutt schaffen. Dat ass hei, mengen ech, geschitt. An et ass esou, wéi de Fonds du Logement amgaangen ass ze opréieren. Mir hu grouss Projeten, déi mer uginn am ganzen Deel vum Land. Merci fir d'Invitatioun. Villmools Merci fir d'Zesummenaarbecht an op zukünfteg gutt Projete mat der Gemeng Steesel, soen ech Merci. Een an en halleft Joer hunn d'Aarbechten an der Rue des Sangliers gedauert. Aarbechten um Kanal, Post a Gas. Op eng kleng Feier huet d'Gemeng invitéiert, fir den Aarbechter an awer och den Noperen Merci ze soen, fir déi Gedold, déi se bei dësem Projet opbruecht hunn. Fir d'Rentrée 2017, 2018 geet se op, déi nei Maison Relais mat Sports a Festsall zu Heeschdref. Zäit fir fir eis ze kucken, wou de Chantier elo drun ass. Nach gesäit d'Entrée vun eisem neie Gebai Maison Relais mat enger Crèche a mat enger Sportshal esou aus ewéi dat heitent. Et ass nach laang net fäerdeg, mee mir sinn awer ganz gutt um Schaffen. Den éischte Beräich, an dee mer hei erakommen, um Rez-de-chaussée, ass déi nei zukünfteg Crèche, déi geduecht ass fir 40 Kanner. Nach ass net gegipst, mee bannendran awer scho wa scho gutt. Hei hu mer zwou Bëbesgruppe fir Kanner vun 0 bis 2 Joer, all Kéiers mat engem Openthaltsraum. Eng zukünfteg Kichen déi heihinner kënnt, eng Toilette, Wéckelraum an hei niewendrun e Schlofraum, wou déi Kleng sech dann och kënnen ausrüsten. Nach kann een sech net virstellen, dass en dann hei eng 10 Better wäerte stoen, mee wa mer bis fäerdeg sinn, da gesäit et awer esou aus. Hei si mer an zwou Gruppenraim fir Kanner vun zwee bis véier Joer, och erëm an der Crèche, alt erëm enker dertëschent mat Sanitärraim an all Grupperaum fir sech mat engem separaten Dortoir. Hei si mer am Beräich vun der zukünfteger zentraler Kichen fir eis ganz Schoulkantinnen. An dëser Kichen, wou der hei virun engem Killraum stitt, wou Tiefkühl-Killraum an Positiv-Killraum ass, soll herno fir ongeféier 500 Menüen pro Dag kënne gekacht ginn. Hei ass d'Produktioun. D'Produktiounskichen, de Produktiounsberäich, éischtens wou d'Geméis an alles gebotzt gëtt. Do hannen am Eck, kann ee sech elo vläicht nach net virstellen, kommen déi grouss Kachmaschinnen, déi grouss Iewen, déi grouss Friteusen, déi grouss Dëppen dohinner, wat een am Fong muss hunn, fir fir 500 Leit kënnen ze kachen. Do ass e Gerät, mat deem mir kënnen Iesse wat produzéiert ginn ass, ganz schnell op ganz déif Temperature erofkillen, fir et duerno kënnen ze versuergen an eventuell fir den Dag drop scho Saachen ze preparéieren. An dëser Kichen, wou mer elo am gaange sinn och hei d'Plättercher schonn ze leeën an deemnächst wäerten d'Installatioune fir d'Kichegeräter ugoen, ass och en Deel virgesinn, fir zukünfteg Pâtisserie ze maachen. Eis Kanner solle jo schliisslech och verwinnt ginn. Aus dësem Kicheberäich eraus ginn herno automatesch Dieren, déi zwar elo nach net dra sinn, agebaut, dass se d'Käch, wa se hiert Iessen an déi eenzel Raim féieren, net brauchen opzemaachen. Déi ginn automatesch mat engem Fousschalter, kënnen déi opgemaach ginn. An hei niewendrun hu mer de Lift, mat deem et dann och kann de Stack uewendriwwer an d'Maison Relais transferéiert ginn. An dëser Sportshal, wou scho ganz vill geschafft ginn ass, sinn alleguerten d'Installatioune schonn gemaach, fir d'Sportsgeräter opzehänken un de Maueren, um Plaffang, am Buedem. Deen ieweschten Deel, wou een am Fong nach d'Verschalungen oder d'Virverschalunge gesäit, déi bleiwen am Beton vue. An deen ënneschten Deel kënnt eng Mauerverkleedung aus Holz dohinner, wat dann och Prallschutz ass, dass d'Kanner sech net wéidoen. Niewendrun hei kënnt een an de Beräich vun de Vestiairen eran, all Kéiers mat engem Vestiairesgrupp, mat enger Duschgrupp, an dat fir zwou Ekippen. Am Bausseberäich ass och d'Entreprise amgaangen d'Fassadenisoléierung ze maachen, an deem ënneschte Beräich mat engem spezielle Styrodur. An ab deem doten Niveau, wou d'Fiichtegkeet net méi kann dat Ganzt beanträchtegen, ass dat Ganzt mat Steewoll isoléiert, 20 Zentimeter déck, dass mer och dee Wäert erreeche fir Niddregenergiegebai. Am hei Beräich si mer an engem Sall, dee fir den zukünftegen Airtramp ass. Hei ginn d'Kanner an Zukunft erof an e Sall, deen 10 op 10 Meter huet. An herno wäert équipéiert sinn mat engem Loftkëssen, wat ongeféier e Meter héich ass. Hei kënnen d'Kanner herno sech austoben an et ass och geduecht fir hei Psychomotorik mat de Kanner ze trainéieren. Hei ass d'Entrée aus dem Schoulhaff erbäi, déi am Fong direkt an d'Maison Relais féiert. D'Maison Relais, wou erhiewe Raimlechkeete geplangt sinn, gebaut sinn, pardon, fir 170 Kanner. Hei ass d'Entrée, wou een am herno muss laanscht de Büro vun der Directrice vun deem Ganze goen. D'Maison Relais versteet, besteet aus verschidde Gruppen, all Kéiers zwee Raim, déi tëschteneen verbonne sinn mat enger Duerchgangsdier, déi een awer kann zoumaachen, entweder an de Gruppen eenzel schaffen oder gemeinsam Aarbechten, wou een eventuell zu méi ass an och aner Aktivitéiten an all Gruppesall kënnen ubidden. Niewendrun gëtt a sech déi normal Kantin gemaach, wou d'Kanner à tour de rôle wäerten iessen. Alles an engem groussen duebele Sall, wou se sech kënne selwer zerwéieren, dat wat hinnen dee Moment grad Spaass a Loscht mécht. An dësem Kantinsraum kënnt och eng edukativ Kichen, déi hei opgeriicht gëtt, mat enger klenger zentraler Insel, wou kann mat de Kanner zesumme Kichelcher gebak ginn, Kuch gemaach ginn, all méiglech Saachen, déi se kënnen interesséieren, hinne Spaass maachen, wou si och kënne matschaffen. Déi Kachinsel, déi gëtt och op dem Niveau vun de klenge Kanner gemaach, dat heescht op enger Héicht vun ëm déi 40 Zentimeter. Hei sti mer virum Lëftungsgerät, wat fir d'Sportshal, déi Mehrzweckhal, geduecht ass, mat deem mer souwuel fir frësch Loft suergen, wéi och am Summer bei Concerten oder bei sportlechen Aktivitéite kënnen Killung maachen. Déi Killung geschitt hei net wéi eng klassesch Klimaanlag iwwer elektresch Leeschtung, déi do dragestach gëtt, mee mat Adiabatik, dat heescht mat Flëssegkeet gëtt déi gekillt. Fir dat grousst Gebai hei hu mer natierlech och Stockageméiglechkeete gebraucht an dofir hu mer ënnert engem Deel vum Gebai och nach e Keller ugeluecht. Mir ginn elo ënnert dat Ganzt kucken, wat do lass ass. An dësem Raum steet d'Chaudière, mat deem mer dat ganzt Gebai erhëtzen, 170 Kilowatt fir e Gebai vu praktesch 20.000 Kubikmeter, wat ongeféier 20 bis 25 Haiser entsprécht, ass net schlecht, mat esou wéineg Leeschtung kënnen eens ze ginn. Dat ass eben déi Niddregenergie-Standardtechnik, déi mer hei agesat hunn, energiespuerend an nohalteg geduecht. Hei ass d'Lëftungszentral souwuel fir d'Kichen wéi och fir d'Crèche an Maison Relais. Gesäit ee wéi grouss dass dat gëtt a wéi vill Plaz dass dat ewech hëlt. E ganze Keller deen esou grouss ass ewéi e ganzt Haus. D'Baussenanlagen sinn am gaange gemaach ze ginn. Lo de Moment gesäit et nach immens bullizeg aus, mee wann der an zwee Méint erëm kucke kommt, da wäert dat schonn hei immens geännert hunn. Hei kënnt Spillplaz fir d'Crèche hin, virun der Dier Parkinge fir d'Leit, déi hir Kanner an d'Crèche bréngen. An dorobber komme mer dann och schonn op dat Personal, wat benéidegt gëtt, fir déi Maison relais, Crèche an alles ze bedreiwen. An ech mengen, doriwwer ass et un eisem Buergermeeschter, fir nach e puer Wuert ze soen. D'Fonctionnementer vun vun där komplizéierter Anlag hei, vun deem Risegebai, dat gréisst, wat mir bis elo hei zu Steesel gebaut hunn, dat muss gekläert ginn an dat muss och alles organiséiert ginn. Fuesent am Centre de Loisirs Norbert Melcher, organiséiert vun der APEP, mécht den Ofschloss fir eis Emissioun vun haut. Si mer erëm dëst Joer hei zu Steesel fir Kannerfuesbal nach ze feieren. An dëst Joer hu mer nach Sans Brasil déi bäi kommen an mir hoffe wierklech dass d'Kanner sech déck amuséieren an esouguer d'Elteren an wéi ëmmer en décke Succès gëtt. Merci un alleguerten. Wierklech eng formidabel Ambiance hei. Et si ganz vill Kanner hei an och ganz besonnesch vill Eltere mat de Grousselteren. Dat ass eng gutt Stëmmung, déi nach ëmmer an d'Luucht geet. A mir si frou, dass erëm eng Kéier méi déi Initiativ hei ergraff ginn ass, fir dat Kannerbal hei ze organiséieren, datt d'Kanner sech mat den Elteren zesummefonnt hunn, fir e schéinen Dag hei ze verbréngen. Dat war d'Televisioun Steesel mat der Emissioun Nummer 237. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.